Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-iw. Ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Ass-agi ad nexdem un dessert, ad nexdem un tiramisu au spéculoos. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Dagi sɛiɣ 250 grammes de mascarpone akked 200 millilitres la crème liquide à 30% de matière grasse. Ilaq ad tili d tasemmaḍt mliḥ. Ilaq ad tt-id-tekksemt deg ufrijidir. Dagi ad s-ternumt snat ar tlata tɣenǧawin n sucre glace. Ad s-ternumt la vanille. Ad tt-id-salimt akkagi d la chantilly. Dagi ad tt-nɛemmer ɣer la poche à douille. Dagi ad neṭṭef les gâteaux spéculoos, ad ten-nbeɣ daxel uyefki, ur tettaǧǧamt ara, ur ttɛeṭṭilemt ara daxel uyefki. Ad tt-tegremt, ad tt-id-tekksemt vite fait, ma ulac ad tlexs. I dagini, ataya akken i tettwalim. Ad kent-ǧǧeɣ ad twalimt la vidéo-ayi, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Ur ttruḥemt ara mbaɛid. Dagi ad s-nernu l'étage tis snat, akken i tettwalimt. Ad s-nernu la mascarpone, alamma txemmemt rebɛa l'étage. Ha-t-a nekkini xedmeɣ rebɛa l'étage, les gâteaux, akked la crème, dagi ad nɛeddi à la décoration. Après la décoration, akken i tebɣamt. Mačči obligé ad txemmemt akken i xedmeɣ nekkini. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-décoriɣ s les gâteaux-yagini spéculoos. Dagi ad s-rnuɣ les fraises sufella. Ya ṭṭfeɣ les gâteaux-inu, ad ten-xedmeɣ akk akkagini. Ad tent-ssutseɣ, ya s-terreɣ sufella. Ha-t-an le dessert-nneɣ yewjed, ad terremt ar ufrijidir minimum 4 ar 5 swayeɛ. Ilaq ad yili d asemmaḍ i wakken ad yeṭṭef iman-is. Ha-t-ay, ad terremt ar ufrijidir. Txemmemt ṣṣbeḥ i tmeddit-nni, neɣ txemmemt deg yiḍ i uzekka-nni. Ad kent-ǧǧeɣ akked la vidéo, ya d-uɣaleɣ ɣur-kent. Newweḍ-d ar taggara la vidéo. Ihi d tagini i d la vidéo n wass-agini, ncallah ad tili di lxaṭer-nkent. Tin ur gabunin ara ad tt-necdeɣ ad tabuni, ay texdem le like, ya ad taktivi tačenčunt-nni neɣ la cloche, bac ad kent-id-yettaweḍ wejdid i yellan di la chaîne-inu. Ya tzuzer la vidéo-yagini, ma teɛǧeb-awen-id, bien sûr. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.